Malonu, kad susirinkome į šią salę, šią vietą. Visi, kurie domisi Dievo žodžiu, domisi Jėzumi, domisi ateitimi, domisi Dievu, kad Dievas numatė žmogui, kodėl jis jį sukūrė, kokį Dievas numatęs planą žmogui. Taigi mes turime du piligrimus iš užsienio, brolį Wolfgangą Jankę iš Vokietijos ir piligrimai Alijaš Blecharčik iš Lenkijos. Turėsime paskaitą padalintą į dvi dalis. Čia padės aiškiau, galima bus susipažinti su Biblijos citatomis, jas perskaityti. Taigi, pirma dalis vadinsis, čia matome, nuodėmės naktis. Kodėl nuodėmės naktis viešpatauja dabar? Ir kada jį baigsis, kodėl Dievas taip numatęs, kad dabar blogis viešpatauja žemėje. Taigi, pakviesime pirmai daliai brolį Wolfgang Jankę. Kviečiamės. Taigi bus vertimas į lietuvių kalbą. Szanowni Pani, szanowni Panów, Gerbiami ponai ir ponios, a gdy jesteśmy wierzącymi w Jezusa Chrystusa, kai mes tikime Jėzų Kristų, kochani bracia brangus broliai i siostry, ir seserys, witam Was serdecznie na tym zebraniu. nuoširdžiai sveikinu Jūs šiame susirinkime. Nasz temat, Mūsų tema, którego będziemy teraz krótko przedstawić, kurį dabar trumpai pateiksime. i ja wiem, że potem Žinau, kad po to ktoś ma jakieś pytanie, kas nors turės kokių nors klausimų turės. niech sobie notuje, Tegul notuoja, užsirašo, albo fizycznie, albo umysłowo, arba fiziškai, arba protiškai, bo w ten czas będzie możliwość odpowiadania na te tematy. nes bus galimybė atsakyti į šios klausimus. Noc grzechu Nuodėmės naktis kończy się porankiem radości. Nasz temat. baigėsi džiaugsmo rytmečiu, mūsų tema. Myślę, że patrzymy przez okna Galvoju, kai žiūrime per langą i widzimy stan społeczeństwa, ir matome visuomenės būseną, to wiemy, co jest w myśl noc grzechu. tai todėl galime ir pamastyti, ką reiškia ta nuodėmės naktis. I każdy myślący człowiek się pyta, Kiekvienas mąstantis žmogus klausia, co będzie dalej. kas bus toliau? Będzie zawsze tak? Ar visada tai bus? A może przyjdą jakieś zmiany? Ar gal įvyks kažkokie pokyčiai? Naszym tematem, Mūsų tema, którego ja teraz przedstawiam, kurią aš dabar pateikiu, będzie ta noc. bus apie tą naktį. A dzień radości mój przyjaciel i brat będzie przedstawiał Eliasz. O džiaugsmo rytmetis mano draugas pateiks Elijaš. Prorok Amos Amoso pranašystė, w 3 rozdziale, a w wierszu 7, 3 skyrius, 7 eilutė. Amos, 3 rozdział, 7 wiersz, Amoso 3:7. tam czytamy następujące słowa. Ten skaitome tokius žodžius. Tikrai viešpats Dievas nieko nedaro, neapreiškia savo paslapties savo tarnams pranašams. 5 Mojżeszowa,
Penkto Mozės ar pas mumis pakartoto įstatymo. 29 rozdział, Pakartoto įstatymo 29 skyrius. i wiersz. W niektórych Bibliach to jest 28 wiersz, a w niektórych Bibliach 29 wiersz. Kai kur 28 eilutė, kitur 29. Nie wiem jak w litewskiej Biblii. Co zachowane przy... U nas 29. Pas mums 29 eilutė. Kas paslėpta priklauso viešpačiui, mūsų Dievui, o kas apreikšta mums ir mūsų vaikams, kad per amžius vykdytume visus šito įstatymo žodžius. Słowo Boże więc nam mówi, Dievo žodis mums sako, że Bóg jest gotowy kad Dievas yra pasiruošęs swoim sługom savo tarnams wszystko to, co jest na czasie objawić. visą tai, kas yra skirta tam laikui apreikšti Swoim sługom. savo tarnam, Objawi, parodyti, tłumaczy. aiškinti. Ja myślę też takie pytanie, co tam będzie dalej Ir dabar yra klausimas, o kas bus vėliau w tym świecie. tame pasaulyje, Co jutro będzie, kas rytoj bus, pojutrze, poryt, co w ogóle będzie. kas bendrai bus. Bóg jest gotowy tego uczynić. Dievas pasiruošęs tai padaryti. Ale zauważmy, z tego powodu ten drugi werset było 5 Mojżeszowy, 29 rozdział i 29 wiersz. Taigi mes atkreipiame dėmesio pakartoto įstatymo 29 eilutę, kur skaitėme, Że nie wszystkie rzeczy Bóg nam objawi. kad ne visus dalykus Dievas mums apreiškia. Tajemnice Paslaptis, kogo są? Kieno? Czyje są? kieno yra paslaptis? Czytaliśmy. Skaitėme. Pańskie. Viešpatės yra A paslaptis. to, co objawione, O kas jau apreikšta, to właśnie jest dla nas. tai yra mums. Żebyśmy wiedzieli, jak chodzić na tym świecie. Kad mes galėtume žinoti, kaip vaikščioti šiame pasaulyje. Więc jeżeli te zasady rozumiemy, Taigi jeigu tas taisyklės suprantame, to ja myślę, możemy też rozumieć to pytanie, tai tada galime suprasti ir tą klausimą, co jutro będzie. kas rytoj bus. Więc jeżeli ktoś się spodziewa, Jeigu kas nors laukia, że tutaj będziemy rozmawiać o wysokich filozofów, teologów, kad kalbėsime apie kažkokius filosofus ar teologus, tego nawet nie będziemy przypominać o tym. tai apie to net neužsiminsime. Naszym zamiarem jest Mūsų tikslas yra ze Słowa Bożego iš Dievo žodžio paaiškinti i przedstawić te rzeczy, ir pateikti tuos dalykus. bo Słowo Boże Nes Dievo žodis jest objawieniem pańskim napisane w tej księdze. yra viešpaties apreiškimas parašytas būtent toje knygoje. Ta księga, Ta knyga, Biblia, Biblija, jest naszym kierunkowskazem. yra mūsų kelrodžių. Od niej mamy Nuo jos turime wiadomość, wiedzę, objawienie žinias, apreiškimą, parodymą o jutrzejszym dniu. apie rytojus dieną. Tytuł jednej księgi naszej, Vienos knygos pavadinimas Brzask Tysiąclecia, Tūkstantmečio aušra. ono podaje tą myśl, Tai paduoda tokią mintį, bo Brzask mówi, kad aušra kalbama, że poprzednio jest ciemność, noc, kad prieš tai buvo tamsa, naktis, słońce nie widać. saulės nesimatė. A z rano, jak wiemy, jak każdego dnia to doświadczamy, O kiekvieną dieną ryte pamatome, słońce zachodzi za horyzontem saulė kyla nuo horizonto i coraz jaśniej jest. ir kaskart vis šviesiau. Psalmista nam właśnie o tym mówi. Psalmistas apie tai mums sako, W psalmie 30, 30 psalmė, a w wierszu 5 albo 6, nie wiem jak Piąta. litewski Biblii jest. lietuviška 5 eilutė, 5. Tik akimirksnį trunka jo rūstybė, visą gyvenimą lydi jo palankumas, vakare ateina verksmas, o rytą džiūgavimas. W nocy było płacz, Naktį yra verksmas, a w dzień, rano o ryte dieną radość będzie. džiaugsmas bus.
Wiemy, że tutaj prorok mówił Žinome, kad pranašas čia sakė o tej nocy grzechu apie tą naktį nuodėmės i powstawienie Królestwa Bożego. ir įsteigimą Dievo karalystės. I w tym Królestwie Bożym Ji turėjo Dievo karalystėje. Bóg będzie przygotował Dievas ruoš i przez proroka ir per pranašą Izajasza w 55 rozdziale, a wierszu 6 Izaijo 55:6 w proroczy sposób o tym mówi. pranašiškai apie tai sako: Ja przygotuję, on mówi, Aš paruošiu jums ucztą wielką, didelę puotą tłustą, iš riebios mėsos, wyborne potrawy. rinktinis maistas. Te rzeczy są używane. Tie dalykai naudojami. Drodzy Państwo, w Królestwie nie będziemy głodu cierpieć, to jest prawda. Dievo karalystėje mes nekentėsime bado, tai tiesa. Ale o tym prorok nie mówi. Bet apie tai pranašas nesako. Prorok mówi o naszą dobrość duchową, Kalba pranašas apie mūsų dvasinę gerovę, o społeczeństwo, które w ten czas w pokoju będzie żyć. apie visuomenę, kuri tuo metu gyvens ramybėje. Ale o tym w drugiej części więcej. Bet apie tą antroje dalyje plačiau. My nie chcemy tutaj głosić nowej teologii, Mes čia visai nenorime kalbėti naujos teologijos. wręcz przeciwnie, starą teologią. Priešingai seną teologiją. Tą teologią, Ta teologija, która już tutaj zawarta była, nic nowego. kuri čia Biblijoje, čia nieko naujesnio nėra. I z tego powodu Izajasz nam mówi w 55 rozdziale, a wierszu 8 do 9, Taigi Izaijo 55 skyrius 8-9 eilutė sako taip: Nes mano mintis, ne jūsų mintis, mano keliai, ne jūsų keliai, sako viešpats. Nes kiek dangus yra aukščiau už žemę, tiek mano keliai aukštesni už jūsų kelius ir mano mintis už jūsų mintis. i apostoł Piotr Apaštalas Petras, w drugim swoim liście, antras Petro, w 1 rozdziale pirmas skyrius i 12 wierszu, ir 12 eilutėj, drugi Piotra, 1 rozdział, antras 12 Petro wiersz. 1:12. Czytamy. Todėl aš niekad nesiliauju jums priminę šios dalykus, nors jūs ir žinote ir juos, ir esate sutvirtinti dabartinėje tiesoje. Więc Piotr mówi nam, Petras mums sako: ja nic nowego wam nie głoszę, Aš jums nieko naujo neskelbiu. tylko to, co stare prorocy już wam głosili, Tik tai, ką seni pranašai jau skelbė, to wam przedstawiam i dzisiaj. tai pateikiu ir šiandien. Dlaczego? Kodėl? Tak jak Izajasz mówi, Taip kaip Izaija sako, bo on cytuje Jehowę, Boga. kuris cituoja Dievą. Moje myśli Mano mintis są wyższe od waszych myśli. aukštesnės už jūsų mintis. Moje drogi są wyższe od waszych dróg. Mano keliai aukštesni už jūsų kelius. Z tego powodu idziemy do Niego, Todėl einame prie jo. a nie do filozofów ludzkich, Bet ne prie žmogiškų filosofų. bo On może nam jedynie tą prawdą dać, Nes Dievas gali duoti tik tą tiesą. którą Piotr nazywa w tym wiersie czytanym. Kur Petras sako, kur toje eilutėje skaitėme. Nie wiem, jak w litewskiej Biblii jest, bo po Nežinau. litewsku nie umiem. Nežinau, kaip lietuviškai yra, nes lietuviškai nesuprantu. O teraźniejszej prawdy. Taip, apie dabartinę tiesą, teraźniejszą. Jednych wydaje prawdę, którą macie, a drugie teraźniejsza. Różne. Dokładnie present truth, to znaczy teraźniejsza prawda. Tiksliausia yra dabartinė tiesa. Piotr mówił o te rzeczy, które prorocy mówili setki lat przedtem. Taigi, čia kalbam apie žodžius, kurios pranašai kalbėjo 100 metų anksčiau. I nazywa to teraźniejszą prawdą. Į tai vadina dabartinę tiesą. I mówi, jesteś ugruntowany dobrze w tej teraźniejszej prawdzie. Esi sutvirtintas toje dabartinėje tiesoje. Więc w czym? Kame?
tej prawdy, które w ten czas z perspektywy Piotra Stary Testament podał. Taigi tuo metu, kai buvo rašoma, buvo tik tai Senas testamentas, taigi ta tiesa, kuri buvo iš Seno testamento. To było teraźniejsza prawda. Ta buvo jiems tada tuo metu dabartinė tiesa. To było jego podstawą do głoszenia Słowa Bożego. Tai buvo pagrindas skelbti Dievo žodį. Ona zawsze jest aktualna. Taigi ta tiesa visada aktuali. A dzisiaj O dabar często ludzi mówią, dažnai žmonės sako, i ze wstydem muszę przyznać, ir su gėda turiu pasakyti, że najwięcej chrześcijanie o tym mówią. daugiausia krikščionis apie tai sako. Daj mi spokój z tymi starymi rzeczami. Duok ramybę su tais senais dalykais. Piotr mówi coś innego. Petras kalba visai kažką kitą. To jest prawda w ten czas, jak prorocy pisali. Tai yra ta tiesa, kurią pranašai rašė tuo metu. Było to prawdą za czasów apostoła Piotra. Buvo tai tiesa apaštalo Petro laikais. I drodzy, jest to prawdą w dzisiejszych czasach. Ir tai čia yra ta pati tiesa ir dabartiniams laikams. Z tego powodu Todėl tylko ze Słowa Bożego chcemy coś przedstawić. tik vien tik tai iš Dievo žodžio norime kažką pateikti. Nasza wiara, jak jest budowana na tej proroctw, na tych słów, Taigi jeigu mūsų tikėjimas paremtas tais žodžiais, tom pranašystėm, to ma właściwą i dobry fundament. tai turi gerą ir tvirtą pamatą. Na tym wiara ma być budowana. Būtent ant to statomas tikėjimas. Znamy tą przypowieść, jak nasz Pan mówił do Piotra. w ten Žinome czas. tą palyginimą, kur mūsų viešpats kalbėjo Petrui. Na tej opodce buduje kościół swój. Ant šios uolos pastatysiu bažnyčią. Co Chrystus mówił? Ką Kristus pasakė? Na jakichś kamieniach będzie budował? Ar kažkokiu akmenų statysim? Nie. Ne. Co Piotr poprzednio uczynił? Ką Petras prieš tai padarė? Piotr wydał świadectwo. Petras davė liudijimą. Ty jesteś Chrystusem. Tu esi Kristus. I na tej prawdzie, na tej opodce on będzie budował kościół. Ir swój. būtent ant tos uolos, ant to Kristaus bus statoma bažnyčia. Bo cały kościół, Nes visa bažnyčia, mówmy ogólnie, Bendrai. cały lud Boży visi Dievo žmonės może być budowany tylko na Chrystusie, gali būti statomi tik ant Kristaus, a nie na poziomie lub podstawie jakiegoś przez ludzi stworzonego kościoła. bet ne iš žmonių sukurtos kažkokios tai bažnyčios ar organizacijos. Jeżeli to rozumiemy, Jeigu tai suprantame, to mamy, w niemieckim się mówi taki kamień sprawdzający. tai vokiškai sakant, tai tada turime tokį akmenuką patikrinimo. Jeżeli Chrystus jest na pierwszym miejscu, Jeigu Kristus yra pirmoje vietoje, a tak, to już bardzo ważne jest. tai jau labai jau svarbu. To jest jeszcze nie wszystko, ale dar nie bardzo viskas. ważne. Bet tai labai svarbu. Ten, który wierzy w Biblię jako objawienie Boże, Tas, kuris tiki į Bibliją kaip Dievo preiškimą, i do tych my się zwracamy i tutaj w tym miejscu też. taigi į tuos ir mes kreipiamės, ir Biblija taip pat į juos kreipiasi. Tych, którzy przyjmują Biblię jako Słowo Boże, Tie, kurie priima Bibliją kaip Dievo žodį. nie jako księgą mityk Ne kaip knyga mitų lub historii ciekawej, arba įdomių istorijų. nie, Nie. jako księgą, jako słowa zawierające życiodajne słowa. Kaip žodžius, kurie duoda gyvybę. Każdy ten, Kiekvienas, który wierzy w taką Biblię, kuris tiki į Bibliją, musi też przyznać, turi pripažinti, że jeżeli Bóg to napisał, jeigu Dievas tai parašė, no to ta Biblia musi coś zawierać, tai Biblija kažką turi turėti savyje, co są myśli Boże, turi turėti Dievo mintis, lub inaczej mówiąc, arba kitais pasakius, które zawierają pewien plan, który Bóg założył względem ludzi. taigi, kitais žodžiais pasakius, tam tikrą Dievo planą, kurį jis numatė žmonėms. Więc celem wszystkich Taigi visų tikslas powinno być turėtų būti tą prawdą, ta ten tiesa, plan tas planas szukać, ieškoti. bo w ten czas się dowie, Nes tada sužinos, co jutro będzie. kas rytoj bus, Jak to jest królestwo? kokia yra ta karalystė. Królestwo w niebie Karalystė danguje czy na ziemi? ar ant žemės? Gdzie jest? Kur yra?
Myślę, że na to pytanie jeszcze brat nam Eliasz odpowiada. Būtent brolis Elijas į tą klausimą atsakys. I że tak jest. Ir kad taip yra, Biblia nam mówi o tym. Biblija mums apie tai sako. Ewangelii Jana, 16 rozdział Jono 16, i 13 wiersz. Jono 16, 13, Jest 16 rozdział Jana Jono 16, 13, i 13 wiersz. 13 eilutė. Bet kai ateis ji tiesos dvasia, ji jūs įves į visą tiesą. Ji nekalbės iš savęs, bet kalbės, ką išgirs ir praneš. Kas dar turi įvykti? Bóg obiecał, Dievas pažadėjo, że daje nam tą prawdą, która jest potrzebna, kad duoda mums tą tiesą, kuri mums aby reikalinga, się dowiedzieć kad sužinoti. o te pytania, które decydują o naszą dobroć przyszłą. Taigi apie tie klausimai ir kas nusprendžia dėl mūsų būsimos ateities. No i tak widzimy dwa różne drogi, Matome du skirtingus kelius, przez których można się dowiedzieć, per kuriuos galime sužinoti, co ten Bóg mówi ką Dievas sako do mnie, man, do was. jums. Jakie to są drogi? Kokie tai keliai? Pierwsza droga, Pirmas kelias, i ja znam dużo osób, które tą drogą idą, žinau daug žmonių, kurie tuo keliu eina. idą od kościoła do kościoła, Eina nuo bažnyčios į bažnyčią. od grupy religijnej do następnej grupy Nuo religijnej. vienos religinės grupės į kitą religinę grupę. I myślą, że w ten sposób kiedyś tam tą prawdą spotykają. Ir galvoja, kad galbūt kažkada ten sutiks tiesą. Problem jest, Problema yra tame, że wszyscy mamy tak zwany przesąd. kad visi turime išankstinį nusistatymą. No my jesteśmy dziećmi tutaj gdzieś urodzone, w jakim otoczeniu Kažkur mes gimę, kažkokioje aplinkoje, kažkokių vaikai esame. i w jaki sposób my myślimy, to jest zależne od tej grupy, gdzie ja się urodziłem i żyję. Ir kaip aš mąstau, daugiausia priklauso nuo to, kokioje grupėje aš gimiau ir kur augau. I każdy ma jakieś błędne myśli. Ir kiekvienas turi kažkokias klaidingas mintis. Chodząc tak od kościoła do kościoła, Taigi vaikščiodami taip nuo bažnyčios į bažnyčią, to co ja sobie wybieram tai ką aš savo išsirenku, jako człowiek? kaip žmogus? No to, co mnie odpowiada, Nu tai, kas man tinka, kas miela širdžiai, co mi się podoba, kas man patinka. a nie co jest prawdą lub co jest błąd. Bet visai ne tai, kas tiesa ar klaida. Więc niebezpieczeństwo tutaj istnieje, Taigi čia yra pavojus tame, że dość dużą ilość błędów sobie pakuje do swojego umysłu. kad labai daug klaidų savo dedu į protą. Bóg nam mówił, Dievas mums sako, że dla wszystkich, kad visiems, które prawdą szukają, kurie ieško tiesos, i to jest napisane w przypowieściach, 4 rozdział Ir Patarlio i 4. wiersz 18, Patarlių 4.18, że słońce zajdzie od rana do obiadu coraz wyższe, coraz jasniejsze, coraz większe jest. Patarlių 4.18, teisiųjų takas yra kaip skaisti šviesa, kuri šviečia vis ryškiau iki tobulos dienos. To jest obietnica, Tai yra pažadas. tutaj przez Salomona podana, Saliamono duotas, że Bóg w stopniowy sposób tą prawdą nam daje. kad Dievas palaipsniui tą tiesą mums duoda. Kiedy? Kada? Tak jak Ewangelii Jana, 16 rozdział, 13 wiersz nam Kaip mówił. Jono Już czytaliśmy. 16 skaitėme. Musimy się trzymać Boga. Turime laikytis Dievo, Trzymać Jego słowa. turime laikytis Jo žodžio. W ten czas właśnie to będzie nam objawione. Būtent tuo metu tik bus tada apreikšta mums. Z tego powodu, Todėl, aby wszystkich przesądów odmówić, kad visus prietarus numesti į šoną, unikać różnych dodatkowych, mówmy, ludzkich problemów. taigi ir išvengti įvairių žmogiškų problemų. I to jest ta druga droga. Antras čia kelias, Idźmy bezpośrednio do Boga. eikime tiesiogiai prie Dievo, To znaczy do Słowa Bożego. prie Dievo žodžio. I tu musimy badać. Ir čia turime tyrinėti. I w ten czas się dowiemy, co Bóg nam mówi. Ir tuomet sužinosime, ką Dievas mums nori pasakyti. Ja nie obiecam tu żadnych cudów. Aš čia neprižadu jums jokių stebuklų Zaraz padaryti. zauważamy jeszcze niektóre szczegóły. Atkreipsime dar dėmesį į kurias smulkmenas. Oczywiście my nadal jesteśmy ludźmi Mes ir toliau esame žmonės i błędy robimy. ir darome klaidas.
A ten, który wszystko dobrze robi, O tas, kuris viską gerai daro, jakim człowiekiem jest, prorok mówi? kokiu yra žmogumi pranašas sako? No doskonałym. Tobulu. Ale jest na ziemi jakiś doskonały człowiek? Ar yra žemėje nors vienas tobulas žmogus? Nie ma. Nie ma. Ani jednego. Nėra nei vieno. Za wyjątkiem jednego człowieka. Išskyrus vieną žmogų. No Adam był ten pierwszy oczywiście, Adomas buvo pirmas, ale tego jednego, który ja teraz miałem na myśli, Chrystus, o nasz tai Pan. Bóg. Kristus mūsų viešpats. Mamy, drodzy Państwo, dużo pomocników, Taigi, brangieji, mes turime daug padėjėjų, które nam pomagają kurie mums padeda rozumieć ten boski plan. suprasti tą Dievo planą. I tylko nadmieniam tutaj, Tik tai pabrėšiu čia, tam z tyłu leży tai iš galo ten yra taka jedna książka, tokia viena knyga, ma tytuł pavadinimas Boski plan wieków. Dieviškasis amžių planas. I tam jest właśnie przedstawione między innym te rzeczy. Ir ten yra ir pateikti tie dalykai. Jest niemożliwą rzeczą, Yra neįmanomas dalykas, żebyśmy tutaj całą Biblią rozważali kad mes galėtume apsvarstyti dabar čia visą Bibliją i wszystkie jej nauki. ir visus mokinimus. To jest rzeczą wykluczoną. Tai neįmanoma. Nawet jak czytacie ten, jak my to nazywamy, tom pierwszy, bo to jest seria ksiąg, Kai net skaitome tą pirmą tomą, Dieviškasis amžių planas, jų serija yra tų knygų, przez to też nie macie całą wiadomość Słowa Bożego. vis tiek neturėsite pilno pažinimo Dievo žodžio. Słowo Boże Dievo žodis. nie możemy, przepraszam, Mes Dievo žodžio negalime. kiedyś mleko się dało od krowy, Kada naudojame pieną Tak. karvės, pamiętam, bo moje dziadkowie tak praktykowali mano seneliai tai praktikavo. i potem to stoi, Tas pienas stovi, a babcia miała Pripiltas? taką dość dużą łyżką o močiutė turėjo tokį didelį šaukštą i śmietanę od góry tam zabrała i do garka. ir tą grėtinę nuo viršaus nugrebė ir į puodą. Takie nie jest badanie Słowa Bożego. Nėra čia studijavimas Dievo žodžio. W ten sposób nie będziemy się nauczyć tego. Tokiu būdu mes neišmoksime. Śmietanę możemy tak robić, tak. Mes tik taip nugriepti grėtinėlę norėtume, Ale nauk Pisma Świętego w ten sposób się nie nauczymy. bet tokiu būdu Dievo žodžio mokslo neišmoksime. Drodzy, Brangieji, w światowych sprawach pasaulietiniuose dalykuose myślę, że każdy człowiek tego dobrze rozumie. kiekvienas gerai supranta. Lekarz? Gydytojas, Kto jest lekarzem? kuris yra gydytojas? Ten, który czytał jedną, drugą, trzecią medyczną książkę? Ar tik tas, kuris perskaitė pirmą, antrą, trečią medicinos knygą? To jest lekarz? Ar tai gydytojas? Nie. Ne. Ja wiem, bo mój syn jest lekarzem. Žinau, nes mano sūnus gydytojas. 11 lat studia było potrzebne 11 metų studijavimo i po tych 11 latach ir po 11 metų studijų, było, bo to jest system niemiecki, ten vokiškas ta sistema, ja wiem, że tu jest trochę inaczej, čia turbūt kitaip, był pomocnikiem lekarza. buvo tik tai padėjėjas gydytojo. I w ten czas musiał dopiero się nauczyć praktyki, Ir tik vėliau iš praktikos išmoko następnych 5 lat dar kitus 5 metus, i w ten czas był lekarzem. o tada jau buvo gydytojas. Każdy to rozumie. Kiekvienas tai supranta. No, byśmy chcieli do innego lekarza iść, który tak jak ja czytał jedną medyczną księgą? Ar mes norėtume eiti pas gydytoją, kuris perskaitė tik tai iš vis apie mediciną vieną knygą? Byście nie chcieli. Nenorėtumėte. Wszyscy to rozumiemy. Visą tai suprantate. Ale jeżeli chodzi o więcej decydujących biblijnych spraw, Bet jeigu einame į gilius biblinius dalykus, bo to życie wiecznie jest, nes tai čia kalbama apie amžiną gyvenimą. lekarze nam dają na parę lat zdrowie. Gydytojai mums duoda tik tai porai metų gyvenimo. No i nieraz i nawet to nie. Ir kartais ir to neduoda. Ale tutaj na wieczny czas O čia, kad gautų amžiną gyvenimą, to ludzie idą do kościoła, žmonės eina į bažnyčią, usiądą, atsisėda, posłuchają paklauso
no więcej lub nie, niektóre nawet bardzo pilnie, kai tak? kurie atidžiai I myślą, że są w niebie. ir galvoja, kad jau yra danguje. Już ich droga jest do nieba. Jau kelias į dangų. Ja wiem, może nie wszyscy wierzą, że idą do nieba. Nežinau, gal ne visi tiki, kada są eina į dangų. niektóre grupy, że wierzą, że tutaj na naszej ziemi też jest, będzie raj. Kiti sako, kad bus ir čia ant žemės rojus Ale sukurtas. to jest znaczna mniejszość. Bet tai yra mažuma. Biblia nam coś innego mówi. Biblija mums sako visai kitaip. Ona nam mówi, że musimy być pilnymi studentami. Biblija sako, kad turime būti atidus Biblijos tyrinėtojai. Staraj się, Stenkis, abyś doświadczonym robotnikiem starał się. Do Kad Tymoteusza było mówione. Timotėjai pasakyta, stenkis, kad būtum ištirtas darbininkas. Musimy to badać, Turime tai tyrinėti, studiować, studijuoti, z tym żyć. tuo gyventi. I w ten czas otrzymamy te gwarancje, które Bóg nam włoży. Ir tada gausime tą garantiją, kurią Dievas žadėjo. Niektórzy myślą, Kai kurie galvoja, że te proroctwa, które tutaj są dane nam, kad tos pranašystės, kurios čia duotos, a jest dużo ich tych proroctw, daug yra prawda? tų pranašysčių, tiesa. No, w Starym Testamencie dużo mamy Senam testamente daug mes turime. i w Nowym Testamencie taką typową proroczą księgą mamy też jedną. Taigi, Objawienie. apreiškimo knyga Naujam testamente taip pat yra. Oprócz tego w innych są też proroctwa podane. Taigi, ten kitur ir taip pat paduotos pranašystės. Niektórzy mówią, Kai kurie sako, że te proroctwa są na to nam dane, kad tos pranašystės tam duotos, aby naszą ciekawość zaspokoić. kad mūsų tokią žingeidumą patenkinti mūsų. A co będzie jutro? O kas bus rytoj? Prezydent będzie wybrany czy nie wybrany? Prezidentas bus išrinktas ar ne? Niektórzy otwierają Biblią. Kai kurie atidengia Bibliją. Nie wiem, jak to jest u was na Litwie, Nežinau, kaip pas jūs Lietuvoje, ale u nas w Niemczech tak jest. bet Vokietijoje pas mus taip yra. I tam jeden prorok, drugi prorok otwiera i mówi, prezydent będzie tamten i tamten. Vienas atveria Bibliją ir sako, kitas sako pranašiškai sako, prezidentas bus tas ir tas iš Biblijos skaičiau. W tym celu proroctwo biblijne nie są dane. Ne tokiu būdu duotas pranašystės iš Biblijos. Proroctwo są podane, Pranašystės paduotos, abyśmy byli w stanie kad mes sugebėtume zrozumieć, suprasti, jaki cel Bóg miał kokį tikslą Dievas turėjo w przeszłości, praeityje, teraźniejszości dabar i przyszłości. ir ateityje. Program boski przez tych proroctw jest nam dany. Dievo planas per tuos pranašus yra mums I pateiktas. jakie stanowisko my w tym planie mamy zawierać. Ir kokį padėtį mes turime užimti tame Dievo plane. Religijny stan naszego świata dzisiaj, Religinė būsena dabartinio pasaulio. i my mamy taką tabelą tutaj, Mes turime tokią lentelę, która nam pokazuje, kuri mums parodo, jak świat jest podzielony. kaip pasaulis yra padalintas. Ile jest chrześcijan, Kiek yra krikščionių, ile Żydów, kiek žydų, ile muzułmanów, kiek musulmonų, ile pogan kiek pagonių, i ile ateistów. kiek ateistų. No i brałem tylko dwa przykłady. Paėmiau tik du pavyzdžius. Jeden z 1900 roku, 1900 metai, jak był podzielony świat, kai buvo padalintas pasaulis, i jeden ostatni, taki oficjalny, było 2010 rok. ir oficialus tokios žinios buvo 2010 metais. I co zauważamy? Ir ką mes pastebime? 1900 1900 metais było 36,6% chrześcijan. Krikščionių pasaulyje buvo 36,6%. Na naszej ziemi. Mūsų žemėje, pasaulyje. 100 lat później, 100 metų vėliau, o trochę więcej jak 100 lat, daugiau kaip 100 metų, jest tylko 33%. yra tik tai 33% krikščionių. Ten czas 100 lat temu Anksčiau, prieš 100 metų, były niecałkiem 2/3 ludzkości, 2/3 žmonijos buvo poganów. pagonys. Taigi matome, 752 milijonai, 49%. A dzisiaj? O dabar? Więcej jak 2/3. Taigi dabar 32% teraz.
Aha. Nie wszystkich razem jest. Ai. Muzułmanów, poganów. Ai, bendrai pagonių, ten skaičiuojami ir musulmonys, ir pagonys, ir ateistai. Jeszcze raz powtórzę. Jest więcej jak 2/3. Yra daugiau kaip 2/3. 2/3 pasaulio yra pagonys netikintis. Arba ne krikščionis. 2010 metais. Bo Żydzi też nie wierzą w Jezusa Chrystusa. 15 milionów jest, a Jezusa odrzucą. Nes žydai taip pat netiki Jėzų Kristų. 15 milijonų yra, bet atmeta Jėzų kaip gelbėtoją. Tak, nasz prorok, jeden Żyd do mnie mówił, Taip vienas toks žydas, pranašas man sakė, ale się wstydzę jego, aš gėdijuosi Jėzaus. bo nie jest na moim Mesjaszem. Jis nėra mano mesijas. I dalej czeka na swego Mesjasza. Ir toliau laukia savo mesijo. Nie to nasz temat. Tai ne mūsų tema. Tylko co chcemy przez to mówić? Ką mes per tai norime pasakyti? Kościoły mówią, Bažnyčios sako, ich zadaniem jest, jų užduotis yra, i szczególnie ten największy kościół, ta didžiausia bažnyčia taip sako, że jest nawracanie świata. yra pasaulio atvertimas. Według tej statystyki Bet žiūrint pagal tą statistiką, oni źle pracują. jie blogai dirba. Albo Bóg stara się i jakoś te ludzie nie chcą jemu. O gal Dievas stengiasi ir Dievui niekaip nepasiseka. Ktoś się pomylił. Kažkas suklydo. Albo Bóg, albo Kościół. Arba Dievas, arba bažnyčia. A w naszym kraju, O mūsų krašte, w Niemczech, Vokietijoje, muszę mówić, że większość skłania się do tych drugich grup. dalis eina į tą antrą grupę. Drugą grupę. No, że Bóg się pomylił. Kad Dievas klydo. Eina prie to, kad Dievas klydo. Co za ciemny obraz. Koks baisus ir juodas paveikslas. 2/3 ludzkości do dzisiaj nie wierzy w Jezusa. 2/3 žmonijos dabar netiki Ale Jėzumi. ten obraz jeszcze ciemniejszy, Bet tas vaizdas dar yra tamsesnis. bo przez te 6000 lat ludzie umierali. Bet per tos 6000 metų žmonės vis mirė ir mirė. Miliardy umierały i nigdy nie słyszało o Jezusie. Milijardai žmonių mirė ir niekada negirdėjo apie Jėzų. Bóg zapomniał o nich? Ar Dievas juos užmiršo? Ja myślę, że nie. Aš galvoju, kad ne. A na podstawie Pisma Świętego wiemy, że tak nie było. Taigi mes žinome iš švento rašto, kad taip nebuvo. Bóg przygotował dla wszystkich zbawienie. Dievas paruošė išgelbėjimą visiems žmonėms. W Jezusie Chrystusie. Jėzuje Kristuje. Dla tych, którzy umierali, Tiems, kurie mirė, nie słysząc o Jezusie. visai, kurie negirdėjo apie Jėzų. I też dla tych, którzy umierali, słysząc o Jezusa, Ir tiems, kurie mirė girdėdami apie Jėzų, a może zapomnieli o nim. o gal jį po to pamiršo. Ale o tym będzie nam przedstawił teraz nasz mój brat i przyjaciół. Jak ja to Taigi lubię mano mówić. brolis ir draugas pateiks antrą dalį. Taigi kviečiamas dabar džiaugsmo rytmetis, brolis piligrimas iš Lenkijos Eliaš Blecharczyk. Witam serdecznie wszystkich zebranych tutaj. Taigi nuoširdžiai sveikinu čia susirinkusius. Bardzo się cieszę, że mogę tą drugą część przedstawić. Labai džiaugiuosi, kad antrą dalį galiu pateikti. I tak jak tutaj Wolfgang mówił o 6000 lat grzechu, Taip kaip Wolfgangas kalbėjo apie 6000 metų nuodėmės, to ja chcę powiedzieć tylko o 1000 lat poranka. tai aš norėčiau paaiškinti apie 1000 metų rytmečio. Także nasz temat będzie czasowo krótszy. Taigi mūsų tema bus trumpesnė. No i zaczniemy go o takim przykładzie wieczora i poranku, Taigi pradėsime nuo tokio pavyzdžio vakaro ir ryto, który jest pokazany, gdy czytamy pierwsze strony Biblii, pierwsza księga Mojżeszowa, pierwszy rozdział. Taigi pradžios knyga, kaip skaitome, pirmas skyrius, I tam mamy omawiane dni stworzenia, ten kalbama apie kūrybos dienas, że w pierwszym dniu Bóg rozdzielił ciemność od światłości kad pirmiausia Dievas atskyrė tamsą nuo šviesos i stał się wieczór i stał się poranek. ir tapo vakaras ir rytas. Dzień pierwszy, Pirmoji drugi, diena, trzeci i antra, tak dalej. trečia ir toliau.
Czyli widzimy, że zawsze po nocy następuje poranek. Kai matome, kad visada po nakties ateina rytas. Nigdy się odwrotnie nie zdarzyło, Niekada atvirkščiai nevyko. biorąc jedyny wyjątek pod uwagę, Įmėme tik vieną pavyzdį išimti. że niekiedy panują tak zwane białe noce, czyli że cały czas jest jasno. Kartais būna, kad tokios šviesos naktis, visą naktį būna šviesu. Ale to są nietypowe zjawiska. Bet tai netipiniais atvejais. Przeważnie jest noc, która kończy dzień już za nami Taigi, kai diena baigėsi, prasideda naktis po to i rozpoczyna się poranek. ir po to rytmetis. I właśnie nasz temat mówi teraz w drugiej części o tym poranku. Taigi dabar kalbame apie tą džiaugsmo rytmetį. No i posłużę się tym wersetem, który już tutaj mieliśmy z Psalmu 30 i werset 6. Taigi Czy psalmė też? 30, 5 eilutė ten, 5 ir 6. Na początku tego wersetu jest powiedziane, że Bóg się na człowieka rozgniewał. Taigi, kad Dievas supyko pirmiausia ant žmogaus, Ale gniew Boży był właśnie w tej nocy, o której nasz brat prelegent mówił. bet tas Dievo pyktis buvo nakties periode. I ten gniew Boży nie miał trwać wiecznie. Ir tas Dievo pyktis neturėjo tęstis amžinai. Bo nam werset mówi, albowiem prędko przemija gniew Jego. Nes tik akimirkštį trunka rūstybė. Psalmė 35 eilutė. Tak, ale jest powiedziane, ale po wszystkie czasy trwa Jego dobra wola, O czyli... visą gyvenimą lydi jo palankumas. I teraz druga część mówi najpierw o pierwszym temacie, z wieczora bywa płacz, Kad vakare ateina verksmas, ale druga część, którą rozważamy, z poranku wesele. bet rytą džiūgavimas. Ir tą apie antrą tą dalį ir kalbėsime. W dawnych czasach tak było, Seniau tai buvo, że żeby ludzie zauważyli, że przychodzi poranek, kad žmonės, kad pamatytų, kad ateina rytas, to na samej górze stał stróż, tai pewien człowiek. kalno viršūnėje buvo sargas. I kiedy on zauważył pierwsze zwiastuny świtu porannego, Ir kada jis pamatė pirmus spindulius jau saulės, kad teka, to podawał temu, który niżej stał. Zaczyna się dzień. tai perduoda ženklą tiem, kuris žemiau yra, kad prasideda diena. Ten niżej stojący jeszcze niżej stojącemu. Zaczyna się dzień. Ir tas žemiau esantis dar kitam žemiau esančiam, kad prasideda diena. Czyli dzień, jak się budzimy jeszcze w nocy, zanim zacznie świtać, Taigi diena prieš mums, kai jau atsikeliame ryte, to nie od razu zauważamy pełnię światła, że jest już jasno, tak? tai ne iš karto pamatome, kad jau saulė šviečia, jau diena. Ale widzimy, że ten dzień się coraz staje bardziej jasny, aż zupełnie jest pora dnia. Tai kaip su saulė. Saulė teka vis aukščiau, kol pilnai saulė šviečia. W tym psalmie czytaliśmy, Taigi toje psalmėje skaitėme, że Bóg ma dobrą wolę w stosunku do człowieka. kad Dievas turi gerą valią žmogaus atžvilgiu. No to dlaczego się zagniewał? Dlaczego ten gniew? Kodėl tada Dievas supyko? Kodėl buvo tas pyktis? Gniew rozpoczął się od czasu, kiedy nasz prarodzic Adam zgrzeszył. Taigi ta bausmė buvo dėl to, kad Adomas nusidėjo. No bo całkiem inny był boski plan do człowieka. Nes visai kitas buvo Dievo planas žmogaus atžvilgiu. Człowiek miał żyć, Žmogus turėjo gyventi amžinai, ale był poddany próbie. bet buvo išbandomas. No i wtedy Bóg zareagował Dievas tada reagavo i człowiek nie miał żadnej nadziei. ir žmogus neturėjo jokios vilties. Żył i pocieszał się jedyną obietnicą Ir gyveno ir turėjo vienintelį pažadą. z pierwszej Mojżeszowej 3:15, Pradžios 3:15. że będą pewne rzeczy, które spowodują błogosławieństwa dla ludzi. Kad bus tam tikri dalykai, kurie bus palaima žmogui. Może tutaj Pradžios 3:15.
Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo sėklos ir moters sėklos. Jis sutrins tau galvą, o tu gelsi jai į kulnį. Mijały lata, Bóg znalazł Abrahama, Praėjo metai, Dievas surado Abraomą, ale to były jednostki i ten gniew Boży trwał dalej. bet tai buvo tik vienetai tų tikinčiųjų, ta Dievo rūstybė tęsiasi toliau. I wreszcie przychodzi czas, Ir galiausiai ateina laikas, że Bóg daje w stosunku do ludzi swoją miłość, swoją dobrą wolę. taigi, kai Dievas jau parodo savo gerą valią, atiduoda savo meilę. Bo psalm mówi, że po wszystkie dni ta jego dobra wola, czyli miłość do ludzi jest. Kad visą laiką ta meilė žmonėms pas Dievą buvo. Przychodzi czas, kiedy rodzi się Pan Jezus Chrystus. Ateina laikas, kai gimsta Jėzus Kristus. I mamy tutaj werset, który jest z 1 do Tymoteusza, Taigi który turime pokazuje, 1 Timotiejui, kur sakoma, że właśnie nasz Pan Jezus Chrystus przychodzi w tym celu, nes vienas yra Dievas ir vienas Dievo ir žmonių tarpininkas žmogus Kristus Jėzus, kuris atidavė save kaip išpirka už visus, kad būtų paliudytas reikiamu metu. czyli śmierć Jezusa Chrystusa i danie tej wartości Bogu za Adama, Taigi ir ta mirtis Jėzaus Kristaus ir davimo to vertės už Adomą ucisza ten gniew. Numalšino Dievo pyktį. Bóg ma w stosunku do człowieka plan zbawienia tej ludzkości. Ir Dievas savo plane numatęs išgelbėjimą žmonijos. Czyli śmierć Jezusa odwraca kartę losu człowieka. Taigi Jėzaus mirtis pakeičia žmonijos likimą. Tak jak człowiek szedł po tej linii pochyłej w dół, czyli grób był jego celem Taigi kaip žmonija ėjo vis žemyn į tą kapą i żadnej nadziei nie było, ir nebuvo jokios vilties, tak śmierć Jezusa powoduje, taip Jėzaus mirtis padaro, że właśnie wszyscy ludzie żyjący na ziemi mają tą nadzieję życia kad wiecznego. visi žmonės gyvenantys ant žemės turės tą viltį amžino gyvenimo. No i dlatego widzimy, że najpiękniejszy tekst Pisma Świętego, który znajduje się w Ewangelii Jana, Taigi puikiausia eilutė, kuri yra Jono Evangelijoje 3,16, 3:16. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. to jest najpiękniejszy tekst w Piśmie Świętym, Taip yra puikiausia eilutė šventam rašte, że Bóg tak umiłował świat, kad Dievas taip pamilo pasaulį. nie ten świat w znaczeniu naszej Ziemi, planety czy wszechświata, Ne toje prasmėje kaip galaktikos ar visatos arba šią dabartinę tvarką, ale w znaczeniu ludzi, którzy żyją na ziemi. bet toje prasmėje tuos žmonės pamilo, kurie gyvena ant žemės. No i oddaje tego, który był najpierw jako istota duchowa w niebie, syn jego, umiłowany syn. Taigi Dievo sūnus anksčiau buvo, jis danguje buvo pas Dievą, Oddaje na śmierć. jį atiduoda mirčiai. Logos staje się człowiekiem, Logos tampa žmogumi, żyje 33,5 roku tu na ziemi, gyvena 33,5 metų čia ant žemės, umiera, ale nie bez celu. miršta, bet ne be tikslo. Ten cel to właśnie miłość Boża do wszystkich ludzi. Tas tikslas yra meilė visiems žmonėms. Bez względu na rasę, bez względu na narodowość, na płeć. Taigi neatsižvelgiant į rasę, į kilmę, į padėtį. Bez względu na wyznanie, w którym ktoś się znajduje. Nesvarbu, į kokiame religinėme išpažinime kas randasi. Bóg nie robi podziału. Dievas nedaro skirtumų. Ogólnie mówiąc, wszystkich w Chrystusie umiłował. Taigi visus bendrai Jėzuje Kristuje pamilo. Jest jedna myśl kalwinistów, Yra viena tokia mintis kalvinistų. którzy mówią, że Bóg ogranicza swoją miłość do wybranych tylko. Jis sako, kad tik Dievas apriboja savo meilę tik tai kai kuriems išrinktiems. Druga nauka uniwersalistów, O dar kitas mokymas universalistų, że Bóg bez względu na to, czy ktoś będzie dobrze czynił, czy źle, zostaje zbawiony. kad kiekvienas ar jis daro gerą ar blogą, jis vis tiek bus išgelbėtas. Dar kitą kraštutinumą. Wyjaśnimy to za chwilę. Išaiškinsime dabar.
Kolejny werset, który nas wprowadza w ten poranek, o którym mówimy, Taigi dar kita eilutė, kuri kalba apie tą rytmetį. to jest Rzymian 6:23. Romiečiams 6:23. Atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo dovana amžinasis gyvenimas per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Czyli widzimy, że zapłatą za grzech, który pochodzi od naszego pierwszego rodzica Adama, Taigi atpildas už nuodėmę, taigi už tą nuodėmę, kurią paveldėjome nuo Adomo, jest śmierć, yra mirtis. ale dar z łaski Bożej, Bet Dievo dovana, czyli tą wartość, którą Jezus po zmartwychwstaniu dał Bogu, tai yra ta vertė, kurią Jėzus po prisikėlimo atidavė Dievui, to jest życie wieczne. tai yra amžinas gyvenimas. I tak jak słyszeliśmy w pierwszej części, życie wieczne i w niebie, i na ziemi. Taigi amžinas gyvenimas ir danguje, ir žemėje. Nie wszyscy mogą mieć w niebie to życie, Ne visi gali turėti gyvenimą danguje, chociaż tak nawiasowo mówiąc, Biblia mówi o tych, którzy uzyskują stan w niebie, nes Biblija sako apie tuos, kurie gyvens amžinai danguje. ale większość ludzi będzie tutaj miała możliwość, bo o to królestwo się modlimy na ziemi. Bet yra ir antra dalis Dievo karalystės, tai yra ant žemės. Wiemy, że ludzkość w tej nocy grzechu, o której mówił brat Wolfgang, Taigi žmonija bendrai apie toje nuodėmės naktyje, apie kurią kalbėjo brolis Wolfgangas, odczuwa wielki ciężar, który jest położony na człowieku. tai yra jaučia didelį tokį slėgį ant jų, slėgimą ant jų dėl tos nuodėmės. I dlatego czytamy list do Rzymian, 8 rozdział, 22 werset. Todėl Romiečiams 8:22 skaitome. Juk mes žinome, kad visa kūrinyje iki šiol dejuoja ir tebėra gimdymo skausmuose. Czy my nie odczuwamy, kochani słuchacze, i ja z bratem Saulem tego, Ar mes nejaučiame kartu čia su broliu Sauliumi tą dejavimą? rodzimy się, obserwujemy nasze dzieci, nasze wnuki, nasze prawnuki Taigi mes gimstame, pastebime, matome, stebime savo vaikus, savo anūkus, proanūkius. i nieraz widzimy ich bóle, cierpienia, starzenie się, Ir kartais matome jų ir ligas, ir senėjimą. a wiele ludzi mówi, Boże, jakby było dobrze, gdyby tego nie było. Kiti sako, o Dieve, būtų gerai, jeigu to nebūtų įvykę. I Bóg o tym wie. Dievas apie tai žino. I dlatego Paweł napisał te słowa, że wszystko stworzenie, Todėl apaštalas Paulius parašė, kad visa kūrinyje dejuoja ir dūsauja. dlatego jest potrzebny ten poranek, tak, po nocy grzechu. Todėl tas reikalingas džiaugsmo rytmetis po tos nuodėmės nakties. O jak my się dobrze czujemy fizycznie, kiedy odpoczniemy po nocy. Kaip mes gerai jaučiamės, kai pailsime po naktį, kai jau būname pavargę. A jak męczą się osoby, które w nocy pracują zawodowo, tak? O kaip vargsta žmonės, kurie naktį dirba gamyklose. No i teraz przez ten werset, który za chwilę odczytamy, Izajasz, rozdział 21, Ir kai skaitysime Izaijo 21 skyrių, rozróżnimy właśnie noc od poranka. taigi atskirsime naktį nuo rytmečio. Pranašavimas apie dūmą, jis šaukia man iš Seiro. Sarge, kiek dar nakties tęsis, sarge, kiek dar nakties tęsis. Sargas atsakė, rytas artėja ir naktis. Jei norite klausti, klauskite vėl. Sugrįžkite ir klauskite. No właśnie, to co na początku mówię, ten stróż, tak? Taigi matome, tas sargas, No on ma zadane pytanie tutaj, jam užduotas klausimas, co się stało w nocy? kas įvyko naktį. A odpowiedź była, że nadszedł poranek. Tai atėjo atsakymas, artėja rytas. Ale dziwne jest stwierdzenie w drugiej części, ale też noc. Bet dar keisčiausia, kad sako, artėja rytas ir naktis. Czy z poranku może być noc? Ar rytmetyje dar gali būti naktis? Nieraz się budzimy rano, Kartais atsikeliame ryte, jest ładny, jasny dzień, tokia šviesi diena, przychodzi chmura ateina juodas debesis i my ledwo co widzimy przez okno, ciemno się zrobi. ir mes beveik per langą nieko nematome, tamsu pasidaro. I o tym właśnie mówi ten werset. Būtent apie tai sako ta eilutė. Czyli po nocy grzechu przychodzi poranek.
Taigi, błogosławieństw, po nuodėmės nakties ateina ir rytmečio palaimos, ale też przychodzi na ludzkość pewne doświadczenie. bet ant žmonijos ateina papildomi išbandymai. Jest to nazwane przez Jezusa, przez proroka Daniela jako wielki ucisk. Kaip per Jėzų, per pranašą Danielių, kaip pasakyti, kad didžioji priespaudos diena. I nasz Pan właśnie, kiedy stał na Górze Oliwnej, Ir mūsų viešpats, kada stovėjo Alyvų kalne, otrzymał od swoich najbliższych, od uczniów pewne pytania. iš mokiniai jam uždavė klausimą. I to czytamy w Ewangelii Mateusza, 24 rozdział, werset 3. Mato 24:3. Kai jis sėdėjo Alyvų kalne, priejo vieni mokiniai ir klausė: pasakyk mums, kada tai įvyks ir koks tavo atėjimo ir pasaulio pabaigos ženklas. To było w czasie, kiedy Jezus Chrystus był na ziemi Tai yra buvo tame laike, kai Jėzus buvo ant žemės i nauczał o pewnych rzeczach, które wypełnią się w przyszłości. ir kalbėjo apie dalykus, kurie įvyks ateityje. Mówił, że wszyscy jego naśladowcy mają czekać na królestwo. Sakė, kad visi jo pasekėjai turi laukti Dievo karalystės. No i oni zaczęli myśleć i pytają, a jak to się stanie? Ir tada jie pradėjo mąstyti ir klausė, o kaip tai įvyks? Jak będzie wyglądać twój adwent drugi, twoja obecność tu na ziemi? Kaip atrodys tavo antrasis ateimas, tavo adventas, antrasis ateimas? Bo Jezus im powiedział, ja was teraz zostawiam, ale nie będziecie sierotami. Sako Jėzus, aš dabar jūs laikinai paliksiu, bet jūs neliksite našlaičiais. Będziecie prowadzeni Duchem Świętym, który ja dam wam w dniu Pięćdziesiątnicy. Dievo šventoji dvasia jūs ves, kurią duosiu 50-inės dieną. No i tam, gdy będziemy czytać w domu Ewangelię Mateusza, 24 rozdział, Ir kai namuose skaitysime Mato 24 visą skyrių, bo tu nie ma czasu, żeby tych wierszy czytać, nes čia mes neturėsime laiko tų visų skyrių perskaityti. to Pan Jezus ostrzegał, że przyjdą fałszywi prorocy, fałszywi Taigi nauczyciele, Jėzus įspėjo, kad ateis klaidingi mokytojai, klaidingi aiškintojai, że każą iść w jedno miejsce, że tu jest Chrystus, tam nie wierzcie takich. Kiti sakys, Jėzus yra šioje vietoje, kiti sakys, Jėzus yra kitoje vietoje. Jėzus sako, netikėkite tokiais. Ale to, co nas interesuje właśnie o tym, że przyszedł poranek, a także i noc, Bet mus domina tas, kad atėjo rytas ir atėjo naktis. ale to nie ta noc, o której brat Wolfgang mówi, Bet tai ne ta naktis, apie kurią brolis Wolfgangas kalbėjo. bo tamta się skończyła. Bet nesena naktis pasibaigė. Ale to jest noc właśnie, która spowoduje, że człowiek zacznie wołać do Boga. Bet tai yra čia naktis tokia, kurios metu žmonės pradės šauktis Dievo pagalbos. I teraz czytamy w Ewangelii Mateusza 24, ale 21 werset. Ir skaitome Mato 24, 21, 24, 21. 21 eilutė. Tuomet bus didelis suspaudimas, kokio nėra buvę nuo pasaulio pradžios ir iki dabar, ir kokio daugiau nebebus. I o tym już prorok Daniel też mówił. Apie tą sakė ir pranašas Danielius. Czy my, drodzy, nie widzimy od roku 1874, Ar mes nematome nuo 1874 metų, w którym to czasie wierzymy, że powrócił na ziemię nasz Pan Jezus Chrystus, nuo kurio mes tikime, kad mūsų viešpats sugrįžo kaip nematoma būtybė. i o tym możemy później porozmawiać, już jak będą Po to pytania. galima bus atskirai užduoti klausimus, galėsime tai įrodyti. Rozpoczął się właśnie ten czas wielkiego ucisku dla ludzi. Prasidėjo didysis priespaudos laikas. To, o czym Jezus w tym 24 rozdziale mówił. Ką Jėzus 24 skyriuje sakė? Będą wojny i wieści o wojnach, trzęsienia ziemi. Bus karai ir visokios žinios apie ateinančius karus. Będą epidemie różnego rodzaju. Bus epidemijos įvairios. I to właśnie dotknie człowieka w takim celu, Ir taip pat lies žmogų tokiu tikslu,
żeby człowiek zauważył, że nie ma żadnej organizacji, kad žmogus pradėtų mąstyti ir suprasti, kad nėra jokios organizacijos, nie ma żadnego człowieka, nėra jokio žmogaus, do którego by można się zwrócić, pomóż nam. į kurį galėtume kreiptis ir sakyti, padėk man. Ale ludzie zwrócą się do Pana Boga. Ir žmonės kreipsis į viešpatį Dievą. Będą wołać, Panie Boże, my już nie możemy wytrzymać, ten wielki ucisk nas tak przygnębia i tak... Ir ateis laikas, kai žmonės taip šauksis, kad Dieve mes daugiau nebegalime ištverti, padėk. A Pismo Święte mówi w Psalmie 107, że gdy będą wołać do Boga, On ich wyzwoli wtedy. Ir psalmė 107 sakoma, kai jie šauksis į Dievą, jis juos išgelbės. Czyli człowiek musi zauważyć w tym poranku, kiedy też nastąpił czas tego wielkiego ucisku, Taigi žmogus turi suprasti, kad tame rytmetyje, kai prasidėjo priespaudos laikas, że tylko jedynie Bóg może człowieka wyzwolić z tych warunków, w których się w tym poranku tysiąclecia znajduje. taigi būtent tik Dievas gali išgelbėti. Tak, i kiedy właśnie skończył się pewien czas nazywany przez Biblię jako czasy pogan, Ir kada baigėsi tie Biblijoje pavadinti pagonių laikai, to w 1914 roku nastąpiła pierwsza wojna światowa. tai 1914 metais prasidėjo pirmasis pasaulinis karas. No i to właśnie było rozpoczęcie się tego czasu ucisku, Ir būtent čia prasidėjo tas priespaudos laikas. ale Jezus powiedział, że jakiego jeszcze nie było i nie będzie. Jėzus pasakė, kokio nebuvo ir daugiau nebebus. Czyli czekamy jeszcze na to apogeum, tak? Kiedy ludzie nie wytrzymają. Taigi mes dar laukiame to apogėjumo, kuris dar neįvykęs. No i dlatego zachęta w pierwszym naszym temacie, Todėl paraginimas pirmoje temoje, żeby patrzeć na to, co Pismo Święte do nas mówi. kad žiūrėti tai, ką Šventas raštas mums apie tai sako. I w pierwszym do Tesaloniczan 5 rozdział 2-3 czytamy. Pirmas Tesalonikiečiams 5:2 do 5. Pirmas Tesalonikiečiams 5:2. Jūs patys gerai žinote, kad viešpaties diena užklups lyg vagis naktį. Ir toliau skaitome, kai žmonės kalbės, ramybė ir saugumas, tada juos užtiks netikėtas žlugimas. Tarytum gimdymo skausmai nėščia moterį. Ir jie niekur nepaspruks. Bet jūs, broliai, nesate tamsoje, kad toji diena jūs užkluptų lyg vagis. Jūs juk visi esate šviesos ir dienos vaikai. Mes nepriklausome nei nakčiai, nei tamsai. Czyli tu czytamy, Taigi čia skaitome. że ten dzień pański, o którym mówił Jezus do swoich najbliższych, Taigi viešpaties diena, apie kurią Jėzus kalbėjo savo artimiesiems, przyjdzie jako złodziej, niespodziewanie, cicho. ateis kaip vagis naktį, netikėtai. Ale ci, którzy badają Biblię, wiedzą, że on przychodzi ten dzień. Taigi, bet tie, kurie tyrinėja Bibliją, mato, kad jis ateina ta diena. No i Biblia nazywa takich dziećmi światłości, czyli tych, którzy są światłości. Ir juos vadina šviesos vaikais, nes sako, jūs nesate tamsoje. Czyli nie jesteśmy synami nocy, czyli ciemności, ale dnia. Taigi, jūs visi esate šviesos ir dienos vaikai, mes nepriklausome nei nakčiai, nei tamsai. A trzeci werset jakby na te nasze czasy tutaj. O trečia eilutė kalba apie mūsų laikus. Czy nie wołają w tej chwili o pokój i bezpieczeństwo? Ar nekalba žmonės ramybė ir saugumas? Każdy kraj by chciał żyć w pokoju, bezpiecznie. Kiekvienas kraštas norėtų gyventi ramiai ir saugiai. Zobaczmy, jakie kwoty na zbrojenia idą. Matome, kiek leidžia pinigų ginklams. No i właśnie tu Biblia o tym mówi, że będą wołać, a przyjdzie na nich nagłe zginienie, ale Taigi, na tych, co w ciemności. Nors sakys ramybė ir saugumas, juos ištiks netikėtas žlugimas. W Ewangelii Jana 1,9 czytamy. Jono 1:9 skaitome. Buvo tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų ateinantį į pasaulį. Czyli Jezus Chrystus dla wszystkich ludzi już w przyszłości, w tym zajaśnionym dniu, będzie
oświecicielem, będzie sprawował dla nich właśnie zrozumienie pewnych rzeczy. Jėzus Kristus bus ta šviesa ateityje, kuri apšvies žmogų ir supažindins su tiesa. W oryginale czytamy, który oświeci, nie oświeca, bo jeszcze nie oświeca ludzi, ale oświeci. Originale kalbama, kuris apšvies visus žmonės. Ne apšviečia. Originale yra, kuris apšvies į ateitį. I że wszyscy ludzie obecni są w ciemności, mówi Izajasz 60 rozdział i werset 3. Izaijo 63 eilutė. Tautos ir karaliai ateis prie tavo šviesos spindesio. Izajasza. No tam 63 wiersz. Tak. U nas, bo to o ciemności to w drugim u nas jest. Dobrze. Ir dar antra eilutė, apie kurią minėjo brolis, Izaja 62, tamsa apdengs žemę ir tautas bei viešpats, bet viešpats pakils virš tavęs ir jo šlovė bus matoma tavyje. Taigi, tamsa apdengs žemę ir tautas. Czyli widzimy, że za naszych czasów ten dzień staje się coraz jaśniejszy. Taigi matome, mūsų laikais ta diena vis labiau švinta. Ludzie zaczynają rozumieć pewne rzeczy, które właśnie sprawuje ten czas wielkiego ucisku. Žmonės pradeda suprasti, kad vis dėlto gyvena priespaudos laike. I kiedy już właśnie ta druga noc ucisku skończy się, Ir kada ta antra naktis pasibaigs, no to Biblia mówi, że wtedy ludzie zostaną wzbudzeni z grobu. ir tada Biblija sako, kad žmonės bus prikelti iš kapų. Nie będziemy czytać, ale nasz Pan Jezus Chrystus w Ewangelii Jana 5, 28, 29 Jono 5, 28, 29 sako, powiedział, nie dziwujcie się temu. Sako, nesistebėkite tuo. Bo niektórzy się dziwią, jak może być zmartwychwzbudzenie? Taigi kai kurie sako, nes kiti stebėsi, kaip gali būti pažadinimas iš kapų. Że przyjdzie godzina, w którą wszyscy, co są w grobach, Nes ateina valanda, kurioje visi, kurie yra kapuose, išgirs Dievo Sūnaus balsą ir išeis. No i teraz kolejny werset Dzieje Apostolskie 17:31. Apaštalų darbai 17:31. Nes jis nustatė dieną, kada teisingai teis visą pasaulį per žmogų, kurį paskyrė. Ir visiems už jį laidavo, prikeldamas jį iš numirusiųjų. Czyli to nie jest dzień o 24 godzinach, Tai visai nebus diena 24 valandų. ale dzień sądu będzie wycinkiem z 1000 lat właśnie tego poranka. Taigi, bet tai bus laikotarpis 1000 metų. Kiedy ludzie powstaną z grobu, będą postawieni na sąd. Kada žmonės bus pažadinti iš kapų, jie bus perduoti į teismą. Czyli ten sąd będzie składał się jakby z 4 etapów. Ir tas teismas susidės iš 4 etapų. Przede wszystkim musi być pouczenie. Ludzkość musi być pouczona, co mają czynić, a czego nie czynić. Pirmiausia, žmonės bus mokomi, ką galima daryti, o ko negalima daryti. I Habakuk w 2 rozdziale i 14 wersecie Habakuko 2:14 Žemė bus pilna viešpaties šlovės pažinimo, kaip jūra pilna vandens. tak, czyli pierwsze to jest pouczenie, drugie Pirmas ludzkość mokymas, antra. będzie próbowana, Antra, žmonės bus bandomi. po trzecie będzie karana za złe postępy Trečia, jie bus baudžiami už blogą elgesį. i dopiero w czwartym znaczeniu będzie wydany wyrok. Ir ketvirta, jau tada bus duotas nuosprendis. Czyli to będzie sprawiedliwy sąd dla Tai bus ludzkości. teisingas teismas žmonėms. I Biblia o tym mówi w wielu wersetach, ale nie mamy teraz czasu, żeby przytaczyć. Biblijoje kalbama daugelį eilučių, bet dabar neturime tam laiko. Czyli sprawiedliwy Bóg przez Chrystusa Taigi teisingas Dievas per Kristų będzie wzbudzoną ludzkość doprowadzał do tego, aby zyskali życie prikeltą wieczne. žmoniją ves prie to, kad jie galėtų pasiekti amžiną gyvenimą. Żeby to już nie był poranek tysiąclecia, Bet tai jau nebus rytmetis tūkstantmečio, ale żeby to już był ten wspaniały dzień, bet jau tai bus diena tūkstantmečio, gdzie słońce będzie w pełni świeciło. kur saulė pilnai švies. I o tym właśnie między innymi mówi Izajasz 35 rozdział. Apie tai sako Izajas 35 skyrius. Tyrai ir dykumos džiugaus, stepės pražys, pievų gėlėmis, ji žydės, bus linksma, džiaugsis ir gėdos.
I zachęcam do przeczytania całego tego rozdziału w domu. Taigi namuose perskaitykite visą Izaijo 35 skyrių. Ten būtent kalbama apie Dievo karalystę ant žemės. Tam są podane wszystkie błogosławieństwa, które człowiek otrzyma już, gdy będzie królestwo. Taigi ten kalbama apie visas palaimas, kurią žmonės gaus, kai jau ateis Dievo karalystė. I na koniec jeszcze jeden tekst Pisma Świętego. Ir pabaigai dar viena eilutė iš Šventojo rašto. Objawienie 21, 3-5. Apreiškimo 21 skyrius, 3-5 eilutė. Ir išgirdau galingą balsą skambantį iš dangaus. Štai Dievo buveinė tarp žmonių. Jis apsigyvens pas juos ir jie bus jo tauta. Ir pats Dievas jų Dievas bus su jais. Jis nušluostys kiekvieną ašarą nuo jų akių. Nebebus daugiau mirties, nei liūdesio, nei dejonės, nei skausmo daugiau nebebus. Nes kas buvo pirmiau praėjo. Ir sėdintysis soste tarė, štai aš visą darau naują. Ir jis pasakė man, rašyk, nes šitie žodžiai patikimi ir tikri. Drodzy Państwo, Brangieji, drodzy słuchacze, brangieji klausytojai, kończymy nasze dwuczęściowe tutaj wystąpienie. baigėme 2 dalių mūsų paskaitą. Bardzo jesteśmy szczęśliwi, że tu przybyliście. Labai džiaugiamės, kad čia atvykote. Chcieliśmy jak najlepiej przedstawić te dwa tematy. Norėjome kuo geriau pateikti tas 2 temas. Na pewno będą jakieś pytania za niedługo. Greitai po visko galbūt bus ir klausimų. Bardzo do tego zachęcam, Labai raginu tam, abyśmy jeszcze ten czas na chwilę tutaj wykorzystali. kad tą laiką dar išnaudotume čia. I najważniejsza rzecz albo wniosek, który wyciągniemy z tych wykładów, Taigi tokia svarbiausia išvada, kurią turėtume padaryti iš šių paskaitos, że Pan Bóg jest Zbawicielem wszystkich ludzi. kad viešpats yra gelbėtojas visų žmonių. Nie ograniczamy zbawienia do nikogo ani do żadnego kościoła, Taigi nepribojame išgelbimo nei kažkuriam skaičiui, nei kažkuri tai bažnyčia. ale cieszymy się z tej miłości Bożej, którą skierował do wszystkich i do każdego z nas. Bet džiaugiamės tą meilę, kurią Dievas nukreipė visiems kartu. Dlatego kończąc, Todėl pabaigdamas, niech najwyższemu Bogu tegul aukščiausiam Dievui, i Jego Synowi Jezusowi Chrystusowi jo sūnui Jėzui Kristui, będzie wieczna cześć i chwała. Amen. būna didžiausia garbė ir šlovė. Amen.